Weru TV. Ketheka mutegeri Weru TV bwaga nontuba kuona kanya kugwatanira na uni kiri Nteto che Weru thaa ithatu mitagwa NTINYARI kinywaji cha nito twikirite urito tukubona arua kiri Nteto chetu. Arweri ba ugavana kaunti Thaa Nithi Professor Rasas Njoka na gavana Muthomi Njuki kuthithia michemanio ya gisiasa omwe akiringira ndebe ntere cha Tharaka. Gavana Kiraitu Murungi gutrimana na atongere ba Central Menti onde Senator Ntore athithetie ndiunga yawe South Menti. Mawatho jameru jamiragu kia miari onde atongere bori tijatige gutonywa siasa. Twakuretera gichunche kia mbere gia ntangurutano cha ward ya kiume giki tukumurika ward ya Akithi. Ankugwa togeni wakairi muonanirio mathithio tukubona arua ni Purity Richard. Tukianjiria Nteto chetu siasa chia ugavana kaunti ya Thaa Nithi ni chietite na mbere kutheathea mwanki itigere rungu rwa ntuku 50 wake mbere ya kithurano kia mwaka juju. Rokaririte gitigia kagitene gaka Onesmus Muthomi Njuki muthenya Janarua na gambiti akari ntere mwanya kureo miomponi onde na muregani wawe watigiti ya kiama kia Jubilee Professor Rasas Njoka akinyite ntere cha Tharaka North kiregerera kujuria kiveti kiawe gia kura. Paul Kabithi atutariria. Dionga ziambera ranjiria wadini ya nkonditho konia meomponi gavana Onesmus Muthomi Njuki. Tumudurire jeshi yake ya kiama kia UDA. Twa Maruto agwende kidogo thini wa Thaa Nithi County uria kuwete bendera ya gavana ni Muthomi Njuki. Tukamunengera kura kana tukalotha cio bobo tatiga munene mengana makanengera Muthomi Njuki kura mune no ametho araki ariorite akaria bagutigiri bakumucokere mairi nikingomba kuthirikiria mirandi kathumba irombire kwanjiria kiri gipindi kia mbere kuma abantu betagwa kwa ng'ombe kuthie bara betagwa nkoni kuna kilomita cigana si ni kidogo sana kuma unkoni kuthie bara ni Gatunga kidogo hiyo yote tutaunda tukiwa kwa serikali ili atudite kuoneka la ino tuli pamoja muona mwadhura ya Azimio nyukwe poria mukoni na gugu nontu na bare guru ko wacho na thirikari niwe na bare guru te muntu to inabo lakini ya Ruto kinde kiarebo na jo tuitana metho kanada Njuki agitariria mama maendeleo mara akunite kiri gipindi kia mbere arana mona ndaga cia kithioroka kaunagira muntu mukwa kwa ritho ori nyombe akwa no tegwa no endoni utemweterano na rukano ni ugie kiriyenye nikora mungu wogumera maisha kabora ya pole ndira muntu akuringira ndarasha ni tukithioroka thiete gwita gwa kibunga enda kinya kibunga kamera huyo mtu hakuna kitu amefanya mtu bure sana ende arumete manyo kwa tutigana na mono nake kwa mtu getagira bake igwarani ombote ya Jubilee batindia dionga cio Tharaka na iguru
Tuga koringa kura wathi uraithera muntu uramberetie Dr. Kabisani omwekere tik group yenu ngo kabathoma mbura yenu ngera kana bo Baranjiria thokoni ashauri batongorere tuisiezi wa minda aganze goroni mheshimiwa Alex Mburi Muiro. Ale merigo kabisa. Ere ngai nweno nto nwe mwega bakao ne merigo ya baraka. Ndo ameriana eyo bakagitata. Bakao na tobeto. Lakini tuko barombera bauna. Ni barombera batindo tariki kenda mwerwe na begwa murabange bega gwa na nikende inge bakena kaya batakora cha baraka. Dr. Mucheru Kunyena oranwe Deputy Governor Professor Njoka bagiswa gite kia Governor wa County ya Thaa thikire kithurano tukuwata na tigiti ya Jubilee. Mono merigwera tomba gutagemea na tokomba komekinyera ni county. No county tiri ara ya kumena ti. Etiri akabana wanoka ina bikibiki otikinya kabana bikibiki. Na kito kwa na bikibiki hawa kinya Nairobi ruwa. Otidi yantugo cheri la tuinya. Ene kamwere ni muntu atikabwenerie gotweka gutire muntu mutharaka arendene yo bicienu nene ya county arakathwana ya kumenyaga nira meriwe kugaewa wanu akonaga akera munene wake ukirumia kura konge rumia kinyathara Njoka kithiria kaunti no nithiritwe ri nyuma kimendeleo akagita na ikyo tonto ena Weru bonene bakumira na mbere yomba gukarata kaunti ira tinge kumwira kila tumire nyuma wira university nikanonire antumeto makati na muno na makendere ya kuthina na mathire liu nimenda kuga mathire tweriki utongoria uri trina wa county utaneciria kwa industries guti industry nwe mweturi wanangaini mwega nuntureze kuthina magulu antu mandipena na mbezi si antu magulu tawira guti na industry guti kyo kigiapo into cionde ile cha Thaa kanithi ciuma akaunti ciengi wethero wale migate matumbi mauma abwathika nkiripotera Weru TV kuma Nteto Thaa Peter wa Paul ogwa kabethe Kevana Kiraito Murungi muthenya Jonaru na thithite gikaro kia mwanya na atongere bakuma gishigo mbunge gya Central Menti akibagambia kumugwata mbaru kenda ona kipindi kiawe kibiri cha gavana wa Meru akiaria Kiraito na menerete aregani bawe kirinkindano yo gavana wa county wakiuga baubange batena Meru nkorone chiao kana mibango mikinyaniru yombekia kureta witi na mbere Meru. Gavana wa Meru Kiraito Murungi na ikite karo na atongoria mwanya wa matura by Menti Central baurio muwata mbaru kithurano neki Ithatu inga gavana wa Meru kebindi ne kiabilini kenda aetithia na mbere mirandi ewe kuntu mwanya o county ni oiji pikiria twambirie na guciara barabara Number 2 kuwa mantu asibitari tugire gukiria sibitari cionthe cia bothuguci gwitikiria twitembera sibitari kuwa stima ikinyite nditarakinya wega bukora twitambera na stima iyo tundewe ya manene nimbidariganwa niu na ruji kwa twitembera na ruji Sidio na nini nyado konkwiro tugaka sharia na untukunkui doko jeture mutaratarene Kiraito akiolota asindani bawe bakuwe muno akiambiria nombere wekethero ni bishop no tabatiria no mwana omwe oro bishop odaigana kethero ni bishop no tawatheni no muranu tumejiningania watana nigwe wadaingana onge wena kanisa ina murume wa kulinga ngita kanisa ina gani chari ndio kurukunu no munene youth Bwana kurukia ngweria mwago kirani nai na kiawe
Nkulukiwa akinyilia kuhuria atongoria bao kuthura mutongoria wina maono ya wita na mbere na kuolota buru mithika akiwa kinya kithurano na kithiribo ba mwikirie ngui otwika seneta wa Meru nyuma ya ushindwa ituone kiawe mushi mayatha brother uti kona kwalia manto yawe muno wita cho akura noe last election ambira chora kura yembe nani muchwere payment araringa kura polling station yewe itawa Amwamba Primary School inegembe sawa miritiara yaja no hapo mwanao atashindwe polling station yanjeo Amwamba Primary School ni wako thoma ibone report ibaje twamukurukirie Central event South event North event Antwegembe iba muregire. Nata kurakari the last 5 years. Na dabu amkuruki. Na tuerepa senate miaka 5. Anza senate andika wa bukuleta wansand. Sidio? Analite no page mwe ansand. Ila alikie mantu ya Meru. Nkulukia kela mubwekire MCA wa Bogeta Central Ayubu Bundi. Bundi tatu no shori on todo miri yakadanda na kugumbere ya siasa. Marigo jaya andi mundere yoko kubu na Ayubu wandire. That time. Kunene akwa nene yari majority leader anene irwe nyombe kwa. Ari kubu 2030. Andi siasa ile ndo chiayo. I can't tell you what happened. All this time, not to TV, na kiwa kutingi ntukukitate. 70 million has come to Abo Central. Sidio? Na nditi katu wikuria ima ndo jari kubukitite ambeshi kwa ntobu wa kerito tiwa kudivya wuli TV. Kanati so ndiko na kwali yankurukio yangu boromba. Tiko menyiba obukwenda kudhura but at least dure ni muntu ratukomba kuitana wewe ugi Nkiripotera Weru TV mbeta wa Kelvin Kimathi. Nayo kaborio ya Meru kwanza etongeretwe ni seneta Mithikari Nturi muthenya Jonarua neambite kambi gishurone mbunge gya South Imenti kugambia kari kubaringira kura ntariki 9 cha mweri Jwenana kiareri Nturi na amenerete otongere bora Isuru Kenyatta netagaria ria irandura Kenya gukinyithwa trilioni 10 Nturi nkurukino ugete ari nama William Ruto no gatweka rais wa batano mbigurune ya Kenya Muthuri Murioki na ripoti je. Akinyite mathikono ja Geraldine Mwitu kuma Nteto South Imenti wadi ya Bogeta East. Senator Meru Mithikari Nturi urenyo kutwagitikia ngavana na kaunti ya Meru augita magita jajandi utoro ipotete bugita ya mono nonto bainto gwiti oguri akiuga mbetere mantu jaja ndikuthura thirikari Kenya kwanza akimenia ngwataniro Azimio ira kuge kuruka mantu jaja getana mbere otwika beteruri itikurika sumbe nititie mutu tuteukinyira irio byonthe ithina kinya ruyi rwa kunywa antu betu na muntu atena kiao aibwira ituendelee na status quo no kurukia project muntu witite retire tariki 9 kuringana hakikatiba nanga kithe tutena kiao kianchiarwa cietu na naratu itite wenda tusimia nabo twasimika wenda kurungamana uma na bwiri to kombone na bwethe abo no tongeria burabo kahumba kuthwaniria na baina dream yo change andi ni kenda tumba kunisha cost of life nama no babwe bwina rubunguro rwa kuthithia thurukura yenu na kuringana noe awitendekira thirikari kuthura bakenda kutithia randu mwanga trilioni 10 atethwa agitikaniri nareo na jiro ne jutwite to murungamro jwawe kuma gatene ruari kinyande kuringirwa thimu ndabera kure kwa kuringa tugua tongelera andu ringi nti tayari ndaruo te tayari ndawaye ndabenya last year ndawire
na twaringe ayumbe kenda ba senate baba wire tutitikirie randu riendeleo ko bwaringe na inyaru arenta achenchia ene ntimiringa ruyo tumeni kinoti yangu ate ambikie sero no ntunyari arenge twaringa no bubuthithacia amana bubu akethwa akiuria Meru bethwa kirungama na uma muna agitegera mantunya muri mojo COVID-19 joga gwejo chokete na Meru bethwa kimenyera inde akadikana miaka iri mithiru kwina mbeca citho ikiure cha COVID-19 na mwankera na ndio torekirwa mpine mbeca cia KEMSA ibarire cia COVID ni racokerenga anda mwapi itu imenyerete norota muntu asindano ya booster na muntu antu bara barire mbeca iu bamwe candidates tutsindana nabo kila pali ndene ya Kenya president ya urentuko 21 tuboa DPP DCI burete antu baikwe kotini mwankaru ari miaka ya kuthira ile utiwa watu no ntu finally ile utimane aroina na chore bawe ibo barire mbeca i na stiro muntu na utwira tubadhiate atoe project ku maintain status quo na wini jabonene anku buromba Kristo burungame na homa muthiani kuromba kariba Meru bagwate mbaru Meru kwanza na gina Kenya kwanza. The economy is biting its hand. It's very hard. Petroli ndio hiyo mafuta hata niliambiwa gunia mahindi jana ni 8,000 Kenya shillings. Gunia mahindi ni nyanya. Tunaomba mkivuka pande nyingine mkumbuke pande nyingine pia. Si ni vizuri kuomba hivyo? Sisi tunaombea Mungu awapatie kazi kwa sababu umejitolea. Suganku buromba tafadhali. Wone butwe nafasi. Uturingire William Ruto kure rais. Metheka engavana Kathuri Murungi ai senator. Tuibanganie tutetie Kenya yetu na kiripotera Weru TV Bitambuthuri Muriuki. Hondi ministry ya urimi thirikari nene yendekithite mawatho ja Meru ja urimi na wendi bwa kimera na nyumba ya gavana Kiraitu Murungi kuoneka jaka kuregana na jamwe ja mawatho ja na andika borio ya munya itongeretwe ni mutongeri wa barabara county na Meru ayubundi na mubiashara wa miraji ko mantire nibonekete gwita kanywa kao iguru ria untu bubu akiaria ayubuno gite Kiraitu no ka kwenda gutire mambura ja tariki 5 ja gwekanira kirore na thirikari ya Somalia kenda thoko ya mera irugurwa Antonia we mantiri no rete siasa gutiga gutonywa mawatho ne jaja akiuga ni jamega Nicholas Chobari no chionkurukia kuringana na mantujerea Kiraitu kwenda gwikira ikuonania ate kwenda mkataba jojo antariki 5 jwekirwa saini antobeto banyambene na antobameru batetheka na mira arienda irega guchainwa nikendonania munyoto ngugeitire ne meario egweto embaru kinya ni James Imotia ora director kire ministry ya manto omegie urimi manto ni imegie mira ana kinya perethramu na irio obingi ebia biashara ndebu angaba na Meru akiwa sheria ayata kuipinga bunge onto itebu ayata kuiachika court onto itesa sawa na nako na kwinyile mwananchi unyanko ndo mwira utieke mira kithage tena bila bya tukatha bikire yawa na kimnege mira batwe bitu kuira na ero nanje kwa fanara igitwa transport license mbere ngare mbere kinya na yikite mira da transit ando baba kama tamira bare angri 20 ngri 30 ngri 40 tata takata na bya dawi kwa baginya na mbondene bato kwa muntu ayo ngri 7 na ngri 10 kana ngiri 15 kulingana ngare we nayo ewe ntuku himwe bodro wake afa na ke sheria era katogwa ntonga itu kure achua ya change na chikite mena na ibatu ikua ekara license ya mwaka kithi brombox ekara license ya ngiri 5 wake ndene mwaka kereta tore chumbura babare na ikite mira nara kinya anjike bu mantere orano imo biashara wa mira baugete ate Kiraitu Murungi gakorwa ana ametaratara enoire kitina kurutone ministry ya manto omegie urimi irekuonekana igatethia anto oba amira akiuga na kuthina mbe na kubatethia na wende gwegwengwa na kubaroromeria munya akiritangu eritangwirereke manto ya sheria iyi iyo yotetheria muno thoko ambira anto beto
antu bara basomali nya bora iba kwenda ngwe kuritwa na mpangilio na iba kwenda ngwe kuritwa na sheria na mira na quality na mira ina omba kuri ni atetu ina ni atere yawa ukonwa kwina thoko yonto e Kongo ni kwenda mira na kwina sheria ibo twetere Kongo twerwa na ugeta Tanzania inyaboke akuthomera obwe na structure mbeya kinya Tanzania twendia mira iro tuminya kwithwa obwe tugwi cash crop no tunaye twikara tukiara area international market ya mantu ya mira twari international market ri watuka gintu kigitena regulations iria muntu braba kwenda ria tugupush thirikari na rengi kenda yomba kwariria pone ikemera gutambika ndene nthiguru na ikemera kina sheria bukaengage na timu irengi na njira iriko sheria hii chaini iji ikorokete ni changiete muno kwenda kuonia kemera ki uragi kiarari ko kwenda kuwa wete kotini ankwenda kwira antu ba rotero tero nyambene mbera atiri gavana kwithwa akiugete kotini ankwenda kuwa tu mutongeria tiongerera abati gwita na abati ochwanjira inge cia kwaria ketha kigintu gitio gitike arari akawa gitike arari ende tukuwageta kotini tweterete guchaina mantia thoko ya mira tariki 5 kuringana na batatu baba baliuga aibwego kaya kwithirwa ngavana Kiraito Murungi na kuona ati mitaratara ino itikoteithia antu obamira wewe ngwaka ebumeria na kunenganira moni imake mantuni imegie mara kuona imabatiri kwithirwa maichenchua nontu baliuga igita ria magotho mathondekagwa na moni majochagwa kinyama bitha abake bathirikari ibethagirwo bei michemanio nieno twita tukaya na edo akatasiko obichine ngavana na atonengera ucoke ura wa CC manda mukaro kedere mechemanio netu ria manda mukaro ate mechemanio ne atoma director kana atoma an officer kithane administrator kedere mechemanio ne sheria ye guthithwa eriwa batwe wa ita license Meru County nonto ino mira yumete aki ira tukawatania na county ya Meru uti ange obweri kureshwa so besha ira to save ni mbinge muno kusino kuba mwaka yuma lori ere milioni 9 antu baba hapa kandi electorate ya mira eriwa tu mbeshira mtu akari agenda otitwa license kukuonde ni between 10 na 20 mwaka iberi otwira ni aiko na aiko kwena thina batwira ake kwena thina nondiba kwenda kushumbura waziri ale moto litrangwe kenda aba support na bubu tebwa no tio national government kan ministry of agriculture ikaira mbeche iria mtu abati kuria cha license kethira ni eu ekumithia mira ka kethira transport ugo kwa registered but mantu jonde ye finance bill ya county government kuwe ye finance bill ya county government ngavana no gyatire nya registration yutu kuga ye mturo kwenda kumithia mira kana transport mira na ari chiringi 50 mwaka jumwe kana na ari chiringi kana mwaka jumwe kana ena power ye we exempt antu kana kubaira for the next miaka 5 license yutu tukatha twire agia lakini tukabweja barua ye kuonania babwe bwena mandate yu Kumegebe North Beton Class Chabari Katho che mwanya kirigo mutegeri tana mbere kurumira Nteto chetu nchokerete nyume kagitagate kuraja na Nteto nkurukiu kebebe mutambo antu betu bakira ngondu bita wanjeni fakaka nkonini kana mama Empress nini nkorombe tikia MC akira ngondu wonde tariki 9 mweri wa 8 inchiritaniritie ukuritera ngui ngakikisa sibitari cietu ciena ndawa mwana wakira ngondu athome mo youth mwekoro mwekoro ntiwa na antu ba mawathe ngakikisa bakwa empowered na maendeleo yange ya maingi ningukuromba na itiyo kinene ondingire kureku tukuria akira ngondu turi amwe raundi MCA ni mama, chagua maendeleo. Wenda ntomeri yaku taeje ringa thimo namba 0705 247786. You want the ultimate entertainment package? Look no further. By renewing your StarTimes subscription today, you get the most comprehensive family entertainment. Simply go to M-Pesa menu, select Lipa na M-Pesa, then pay bill option 585858, followed by your smart card number and bouquet amount. Then enter your PIN and press OK. You can then switch on to any STV or Pang channel and wait for 5 minutes for channels activation of your bouquet. For more details, call us on 0719 077 077. Stay tuned for more family entertainment only on StarTimes.
kambuni ya iria ya Meru Dairy Cooperative Union ni ukugwata ogeni kiri Farmers Field Day iria kethro iri kieni gia showground ni njuma ya tariki 24 mweri jojo kwambire thainya cia rukiri. Na this time mwaka jojo tuketha twina field day inene muno tariki 24 mweri wa Nteto. This time kwenda arimi baumira baingi ni kenda bakona kinya urithi bwa arimi bangi muto tuketha twina ng'ombe ngurukia 50 cia arimi bara bathiurukite ni kenda arimi bangi bona na beta kurithia u niko utobwarika bwinde mono ke kurubo gatigwe ninja mare ni bwinde boya bokongwere ntuko je yeto ntuko ya arimi no kagita murimi otigwanja je ni na winge itobweterete itobubanganirite manto ja mathongi twina ng'ombe mwe kama lita 60 na ndenda arimi beja bona ule murimi wa kurithia na bona intobire ya gutumira nyakira twina cio injeru bya kurebya ng'ombe na chumbe kenda mtu onde omba kuimprove farm wewe buni sana ntuko yetu ya field day tariki 24 njuma wiyejete ikethe na ala gito showground kwambiria thainya cia rukiri eja umenye manto mwanya ja urimi na urithi bwa ng'ombe uongere karia gwa kunja murimi ugakurukirwo imwago jojo unga nyororo kwa ugali moto keto kwa masongo basi unga ni gani niambie ni gani unga ni gani kama charaha KINYUA. Mimi ni Bahati, walinijua kama mtoto wa mama, siku hizi wananiita mtoto wa Kafagara. Ni unga nyororo, nyeupe, inanukia na inapatikana kote nchini. Kwa raha ya familia natumia unga wa Raha Premium Kafagara. Kambuni ya Rhino Mabati ni chitaniritie gutigira kiroto giaku gigukinyanira. Nituguthondekagira mabati kuringana na wendi bwaku ari ukuona gicunjĩ kia 25 kia mbeca ciaku. Nituguthondekagira rangi, urajia na mung'ana kuringana na wendi bwaku. Kenero tungata bwetu bwa kirachi kia iguru buria ni amwe na gugukinyiria mabati gwaku muci utheri na mpoya ja Kenya. Turi na mabati mithemba mwanya mwanya jaria ni Brit Tile, Jamii Tile, Roman Jamii Tile, Box Jamii Tile, Jamenia Tile na nandi turi na Espana Tile iria ithongi kinyankoroki. Rhino Mabati Factory Limited iri nandi Meru. Turiongere nyomba yetu makutano Meru jirene ya Meru Mawa. Nandi turi na mutaratara jua kuria mabati pole pole ogeta gwaka. Nkoroki no wike kana gwitia onda yaku na arua kiri page yetu ya Facebook Rhino Mabati. Kugwata Nteto nkoroki turingire gukurukira namba iji Meru ni 0740229609 na Kitengela ni 0729628199. Kana turiongere mitandao ya Facebook na website Rhino Mabati Factory Limited. Tokorie bieto mabati jeto. Munene wa ngabana ni baubwi am your servant. Na gutibwiri kwithira kwina bureaucracies cia rira muritingwe akwenda kuonwa imwandikwa kana imunene wawe ibwanene bakwa ini muritingwe wenu kithirikari rekirite ngabana atwire akario murungu munini ngabana atiumba kuonekana na katero bureaucracy iraitherero ngabana akionekana ni muntu wa kawaida na ngogarita mbeca kana watumira antu bangi ba very close baki family ki biashara na intukingi. My promise ki baubwi medical intori arenda cooperate an open door policy ya kuetawa ni anene bawe ya babu bundingirite kura ninkwenda obu promise no bwashwa ki wathani bwakwa kwampa nafasi nkandisiginate ntuko ira on first come first served basis. Mundu twatimana wiyinga mbita obisine ntuku fulani na mundu roke yari wa mbere mwenkona utembuki in advance kana utwe ko bombukita appointment no ndete hospitali ni obisi ya service kirianto ni obisi irambwiri ku interact na babwe aringi kura na antu bonde from all walks of life so kangwa ndo obwashwa hati nga accessible bwambona ko ensure ngabana Meru ni accessible na kuonwa ringa kura kirimithikari nturi
tariki kenda mweri wenana ni kenda ngavana aumba kurura matu yawe umukinyila umwira umwathakirira ura bwenda tuwatanira tukuria Miru twinde pamoja Miru itanambere tura mithika lenturi tura Weru kumiru. Katho cia mwanya kirigwo mutegeri gwitana mbere kurumira Nteto cietu tugicokera wodi ya Kithiri ri yari ne ratigania ni imwe ya wodi ire cionanitio cindani bunene atongere bau kabere bagicitonyithia yugune o mwakienda gutuna uki David Kaithia ura ni MC wakagitaga kana gutwa gukaria giti kiawe na tigiti ya kiama kia UDA mwandiki wetu wa Nteto Phineas Imana na ariunganite na wodi iji achonkuna thina ciakari athikira ugambi bwa rwiri bagite giki na thuja mirandi awiti na mbere rungu rwa MC wakagita gaka giki ni gicunche kia mbere kia ripoti ji ya mwanya. Wandi ya Kithiri ene wandi emwe ya ithano irachiendene gisio bunge kiatiania West aranio ya Ithatu kiri unene nyuma ya Kinjai na bwana ende Kithiri kethire kinena ira wandi ya mbeu na yankomo Waronkanga lembine mandi karie mwili kaleate nteba kiveo muchone na twale nicho location na sublocation iranendi chidera chiendene awandi ya Waronkanga ikirigeria ntere chiaiti amwe newe tare ayo akibine ndi etinto bibingi bya kwikumiria tibala uri mibo makandamia na njireruru na kinyairo birabitethera bingi na kinyabiere mawa ntere charuru bonge nanga uri mibo into mwanya ya mingau na mpempe iraithere kiri mawaka itene kamburaki amwe nabo akibiri gintu ge kadage gwikumiria na ene nene thoko ya ngondone ara kwithera kwena kinya thoko ya ndethia onto bravo kucha iria biashara bakuma Miru na kinyome ya Miru yamwe ya mathina ararumirete akaribanteri nempara kumania na kiara mokira kia ya nini kioneka kuringithia bo kadha akariba mpanga ya thina ya kithomo ningire romaira kari nontu nende bakigena kia basari aramu na bokwenda kithomo beche chedukuru chedere ikaya mpanga kirarito baingi bakithine ana ninyeza twini charo na barabara na mambo yange nuntu kithomo iko musingi ro limwangu utere nero tezura mbasari bakithine nane ke manthia ithomo biongo timbasare chongwa MC ethera mama buru ndene wandio akari nendi bethirite kinya bakiona na kia kwinyeleka bo kadha kumania na mathina ya barabara na kinyarui ya ke barabara chingwa chenyero cha utheri ni teri utenya moram utembi kanambi gite KMCA wandi nene ndikionekete gucheria siasa kadhumba ni amwena wanende David Kaithia waombere ntoribieterikia mwenda idhile wa kiama kia bas na Kelvin Manyuke baile baba kioneka ya baba na Keburu rakambe ta mwenda idhile candidate wa MCA Kitewand na tiketi ya kiama kia bas olimbeta wa Kelvin Manyuke Kitewand ndiro mbete MCA kana kula MCA Kitewand malito ya kompeta ntoribieterikia the former MCA wa Kithi indambire kwa Kithi kuma mwaka wa 2007 nkindano na siasa chochokanire migambo nichonekete nende kiambiriria kuthondia ndene ya wandiu ni bagamba kana badomba chia ibini ndene ya Kithi ote chia biri ya Kithi ona fulani laiti cha mutunga nara akathongoza wita kuringwa picha akithite kuringira kura no tuba kuringwa picha na project chanto ni bagamba kana badomba turete
ginya ntate roi ena thine pe da yende magetie kona roi aturi bature onde bakona roi oni bagamba kana batomba oi na noito agede chai bia niere kwa otona ntoboka elia kaboretera ata kolokia munjandala kinyayo mwe no ntobola buja kwa ndenda itare kaboretera bokola daitare ikedima daitare ichibitare daitare barabara daitare ngwebo andiki kaunti daitare atetiatia toe mwera na PhD chawe pio box mo the IMCA wa Kithewand buwe ote 20 million IMCA bane kairwa tukuyaru tukethera nende tukithikaira ugambi bwatungeria ba tuikagwa kithera ni maba ina kira kikwendeka utungeria kariba miru kana no kempe kikwithira kikiringa wa Phineas Imana ntangurutano Chawad. Minista w'Ogima Mishek Mutuma na abithaa munene kiri rwangi rwa ndawa na utungata Dr. James Kirimi muthenya jonaru ni bamukirite ndawa cia mung'ana jwa milioni 78 iria cikaejanwa kiri masibitari nkurukia magana jairi kaunti-ini ya Meru ni bachokete baita mukana kiri baria bakuringa siasa na rwangi rwa ugima na kuria Meru kwimenyera kumania na murimu jwa corona ni kwithura nandi ni juchokerete Kirokeria ndawa cia mung'ana jwa milioni 78 nikina cita masibitari na mwanya Minister Ogima munene na kaunti ya Meru no Mishek Mutuma na abisa munene kiri uteruru no James Kirimi bagwite muroto jwao ni gutira ndawa ciguta cibitari ni cionthe nguria baraba kuringa siasa na mandu jabo Ogima wa mwiri patigana najo ndene ya meri Ithatu kuma tukureta ndawa ingi tukomba kugura ndawa ingi kuma gikemsa nikenda tumba kwithwa tu keep supplies cia ndawa no twituje kuringana na wingi bwa ntora yake facilities chetu kuma twiko improve facilities chetu na twiko offer services nyingi facilities chetu ndawa twaura ito karakara ura antu bakienda lakini tombo ciumia na kurukira utongoria wa governor wetu Kiraitu Murungi tomba kwithwa in a very short time kuma tukureta ndawa the last 3 months tomba kwithwa tukura ndawa ingi nikenda chumba gwita ki sibitari chetu cionthe ndawa iria tuku flag off narua na waziri wetu Dr. Mutuma ni chawita all the way mwanka dispensary iria chinturene kuya mwanka health centers kana level 3 kuya mwanka sibitari ya toira nene Meru level 6 kore baringa siasa muno na department ya health kinya ndawa irekuo magita yonthe baria bakiwa ndawa itekuo kinya bateta sibitari kuolia kitha kwina ndawa baria bakiwa ndawa itekuo na nkwenda bera ndawa ciekuo cia utosha ibeta sibitari na antu betu ba Meru bukenda kwairwa ni antu ba siasa buwa ndawa ite sibitari na ciekuo itubura ndawa ciekuo cia kwana iu ciathira ngavana to tayari kuongela ingi mwanka twakikisha ati antu ba Meru bonthe bakoewa quality health services bakiuga twitite bakongera mung'ana jwa kugura ndawa kuma milioni 300 mongekinya milioni 150 nuntu baunda wa antu be ya muno ndene sibitari cietu twakara tukiongaira ndawa iriku ya masibitari yetu nikenda rionde muntu eta sibitari cietu kumba kwithirwa akiomba kuona ndawa tongela ndawa ikuma 150 million ya kinya milioni 300 still no tukona antu bakenda kuya sibitari cietu muno no ntoratu na good services na next financial year itukuongela ringi mwanka ikinye 450 million ira cionthe cikethera ciri mantu na kura ndawa na bamutia ni kuria Meru petho kimenyera muno na murimu ja COVID-19 no rote muntisindano ethwa ke muntwa na nkuria antu betu bara bata muntu ro sasamo koi ba muntu ro bwe bata muntu ichele koi ba muntu ichele ake bata muntu ambusta ninko bauria bonde be masibitari yetu nikena orota sasamo oro sasamo mwa sasamo ijele noro na ichele adingwa booster nikera toba kuimenyera no ntokuringana na research rathi gothio ni department ya health baraba kwa tu murimo yo muno ni baraba ta sasamirwe inkiripotra Weru TV mbitambuthuri murioki
Je mwentere checkpoint jukani baguchuana na mwana wa form 2 uria waurire mieri ithatu mithiru muthaka uju na ritwa Elvis Murimi uria ni murieto wa skuru ya Nthaka ya Chuka Boys kuririkana urire nyuma ya kwengwa skuru akierikana gutumira ndawa cia kurebia bakiaria aciari bao ibaregene na untu bakiuga mwana uju na athithirwe kithimi na kuoneka atatumagira ndawa iji ende kinya nyuma ya mpumi cia ithimi bibi mwarimu munene aramwenga skuru na ndi bakuromba utethio kenda mwana uju onekana. Kuma tariki 8 mweri wa Ithatu mwanka uju gutigitwe kuri na thiri muchiojo ntere cha checkpoint wadi ya Karingani kura ikwa Beatrice Kaimuri uranojo wa Elvis Murimi kamwana karakara thomagira kirachi kia biere cukuru ya secondary ya Nthaka ya Chuka nyuma yago kuthiria nkruki ya mieri ithatu batamuringetie nkobe. Murimi aurire mujie nyuma ya kwengatwa cukuru akiringithanagwa na utumiri na wendia bobangi untu buraba ujoe barano abobege gwa barita aciari bake bakuregana na bu twabindi guthuruta mbeca thia kathimwe one kana kurindia kiza tumagira tukithie suka njeno akithimwa cionthe igituika negative no bamwe no gutucio ukani cukuru stigo mwalimu ne amuregire na kiuga na gacoka kwa tumwitikiria na mbere augite akathimwa akegua akona ni ati nyunyaga bangi akathoma macokire mamwenga bonji na mwana akina samuci akena na stress mbuga ni stress nunto agoja babambirie kubitania ntho mwatho matabitanagia natu mabitania na Nthaka cingi ciaria cia mubula riu nguthiwira ni ndeciria kibwai ngenuka kibwai twaranire na mwana ni murie kigutuma abulwa na gituma alutha mabitia kuca kibwai ngica kibwai nguca ngwita mwana nyomba bau na mukomborerete ngica ndethera guti wenda igwa tigwitika kuma kagita kuba egito bakithiuruka kuma ntora kuthiera jengi bagichwa kuona kana bakabarirwa Murimi de mwana tukumuchwa utenja tuticiwite nayo tukugeria kuritheria ona kwa mechwe atane gwika ine naringira riboti gwa busibo ndathiria kiumia kimwe ndamuringira na mwera mwana timone na riu ambira ni polisi ndathi polisi naringa riboti ende muchujo gujuritwo ikeba batakumenya kira kiumba kuiwe karikite kiri mwana wago ni makaga nundu mwana rimwe no ecirie kuthie akegera guntu guti kwega lakini angomba ngai na ndombete ngai atethie gwale bantu safe tuyo tatoli ni tuigwita twina kieba kingi muno nuntu ni tuise mwana o muntu wonde na ise mwana araula guti muntu nkira irio igwatanda bariromba thirikari ibatethie ucho mwana uju kenda bathirirwa kieba kiraba igitwe bari nakio Murimi ndakulomba ndengina wa han njirani waku etikira Murimi watuona wakuroga tuone thini wa mitambo yonde ya TV kana ya rendio Murimi twakulomba na wendi waku witikire gucoka mucie. Nkiripotera Weru TV kuma gichigo bunge ya Chuka Egamba Ng'ombe mbita wa Samuel Gaishima. Maskuru tharakanithi na ndija gietikiria na baetikia bandini ya mukurino kuoga kiremba skuru bobo ni nyuma ntumire Rais Uhuru Kenyatta nyuma ya gutrimana na atongeria bandini je Jumapili nthiru akiari ora ni mukaririgiti wa kurino county na tharakanithi Moses Barine na ugite kwa kagita na bandini je ibethirito bagita skuru ni untu bakuthekerwa ni arimu na arito bangi ndira baoga kiremba. Akurino kaunti ya Tharakanithi bonanitie gukenera mĩario ya mũtongoria wa mũgongo Uhuru Kenyatta ya kunyeria arito akurino kabetigagirwe kuogaga iremba macukuru. Muthamaki araugire jiana ile cie thiinwa all secondary schools, all colleges, all primary schools and nursery schools jiana jietu ikithomaga ikari burai bethe bakari na bagina nontu bwa kurungamia wetiki wao thiini wa kanitha ino. Moses Barine uranwe mukaririgiti wa kurino ndeni ya kaunti ya Tharakanithi ariuga na bakurino baingi batejaga cukuru nontu bwa iremba bibi. Ana betu bakithinagwo ni ND teachers and mostly ND teachers and also teaching staff igoro ria kwithirwo bena kiremba thiini wa cukuru. Ana betu ni bethiritwo bakiremagirirwo ni kithomo nontu mbere no mwanka mwana ethirwe akirumagirira makinya ma mujiari aithwe mwana we ena uonokio wayo wengwa na ni twithiritwo twina thiini ino since the independent. It has never been improved.
akiongera ugite ibwega bambĩrĩtie gwĩtĩgĩria kũrinũ barĩ na iremba macukuru nontu baingĩ bao bethagĩrwa be baũgĩ amwe na gũtuĩka barachimithagwo kogora iremba kenda bona wĩra. My headmasters ni matake that point of the president kenda jiana jiato kurai kuthi within those counties itikethwo ikithinikaga no tugatucokia kithomo gietu na nyuma. We have bright children bara bethere twenda kingeno be university bamwe barikitie university and most of them they are enforced ne barasmishito no mwanka barute iremba ni kenda bona wira barasmishito no mwanka betho batina iremba kanda bathoma. Now, this program, it has been going on and conducted by the principals of the school. Kĩrĩkĩria ugĩte gũkaya gũtuĩka atongoria ba macukuru batietegeria kũrinũ kana aritwa ba kũrinũ bara bakethirwa barĩ na iremba cukuru bakethirwa bakĩthimũgarũ na mĩario ya mũtongoru wa mũgongo. Ketho tukenderea kwetho tukitikaga that caution of being chased in every way. I think principals bukatho bukiginoaga sauti ya president and even the incoming president will come. Mostly bomenyere mostly ta Mbogori. This is Makori Secondary School. It has been doing that. Chogoria High School. It has been doing that. Kĩripotera Weru TV kuma gĩcigo mbunge kĩa Mara mbĩtagwa Mateni Mogambi. Mwekuruma kuma Nteto cha Biriata mwathi gĩcigo mbunge kĩa Gembe North na kuromba rwang'iro borithi nthikĩri gũchonkone kare antu kwegoro aria kuga na aragwatithirwe banja cha mwiri ni baria akuga kabararinga irandebe umwe wa siasa bagiti kĩa ubunge rutere ruru. Mwekurujo ororo unikire njara arugawe kinya ataitonyithanĩte na siasa irĩkũ kana irĩkũ. Tanto abinge muno njirema ene nkumete kwa mwaru wetu ende nonra watere ndaro manjirene rwakambolle limbone ba kuendelea ende tirore kabuga kweya akampanelete naore ende tirore otuchaga buka onro odinga kabuka bangwithianze aro gwithianza kanjomete lomporanze Uju ni umwekere ebaingi ebaraba kwirikana ntugo oyegoro Ntere echambiriata ibarikanire na mpanga aya guturwo ane athingati iba umwe gwa asiasa babochwagite ekyo bunge ebwa Egebe North akiuga we tikakinya arare ekire emochemania oju ende na korokete rita arera arikanire na mpanga ino tichanga te okuvokeni nawe muto nango kilokete ni Ntanto kwenda kwa wewe bituba kwa ya nani ango kilokete ni ndamwirare tutekweta umutweri wa umahore mutweri tukwenda ndetirore ananjiririo mboroa baromura bamutalale au bamuti au utekinya muntu arisi yake losi batwe turiali saiti nantiko mianata ni mwanka baina tweterete nonto mantu ya utumira sana ya mtu nyongi thai kwe mtu inge waitangero njera cionthe ciyire teka uni thai kuona ntemi o imwe muntu akaito njera ciyire na kwatuka tena njera mwanka uthai kwatuka family yao manda mwara na weterete kana ga iskuru makwatuka ndi mwanka thai we no rire thina tayari mwekuru uyu arikitie na kuringa ripoti kinya kire gituo okya abolisi ikiambiriata akenda uchonkoni bothi inambere na kuruthika nwe ura guchwagite ikyo jumbe Boegembe North to Joseph Ntoirwaki na bumiretie na kumeneria ekarika arire warira barabangi na babakuga ibwega uchonkoni bukathinambe na kuruthwa abwega nikenda uma bumenyekana ndo gwira my friend maore itarawe kairantu bua itarawe ya na mithimbo irathirire siasa cia rindi ni siasa cia thiri siasa cia rindi siasa cia kwaria amani siasa cia rindi cia kwendia sera wetho tena sera no ti kwenda antu baria cia kwimbe no ti kwenda antu baria uroremetwe ingui ukia guthwania wikira antu bwana mithimbo ikarita ngui rindi tukwoleletie boya piu na antu turabathometherie ni baraciellerwe ndi bora nkuromba tuthe twina security na tafadhali twateane luo batu turanto waingi sana twina kura ciumba kwendi Kenya arangi lakini batu mtonze itukora thina sana Kuruki iyo Weru na meneretie siasa oyo akiuga igita ariake ere otongorere ithiritwe riria kumakia antu no ende igita riurireketie na gukuruka na antu ibamenyete uma abura bakwenda mantu ni megio tongeria abwa Egebe North urongo buto urongo eti antu ubera uri deep state ubera ithirikari ne athirikari uturete gomba kwa antu bia korani kari
athigari uture tugomba kwenga nkomori sumburana unimbi ukithite na antu na wambo wa ng'ombe ka watwira ni baba ya ibao nuntu no nya withe wisi baba ya uru antu batiri marengo ethotekwo watwira baba ire antu bari manimbi nuntu gethote sirike baba ire antu bari ma uteariu it means when we captain ya baba to mantu batekarime it means no captain wa to mantu batekarithie Kumekebe North Beton Class Chabari. Minista w'ugima kaunti ne Meru Mishek Mutumana atongeretie njure atongere ba kaunti ya Meru kiri michemani ya mwingi na ikundi bya ekuru kuma thiruru jene eshigone kyo bunge ke Gembe Central bakiari atongere baba ne batariretie ekuru baba imwe ya mirandi ira thirikari akiraito ikinyaniretie ntereu na nkuruki kuri ekuru baba kugwata mbaru kiraito murungi kire kithurano kya mwaka juju. Dennis Mugendi na chotariria. Bibiri ikundi bya ekurunture ya Kamiruru kiotine karankwale na kariutine wandi ya thiroji ne Gembe Central bare nabo bariungiritwe ni mboto ya mabisa ba kaunti ya Meru batongeretwe ni minister Ogima Mishek Mutuma ni baba tariritie witingogi bwangavana kirito murungi kurio kwagirithania sibitari ya thiroji ne na njira ya kuthondeka nyomba cia kwerotwana na witi na mbere bongi bobwingi sibitari yetu ya thero itwetere ko mheshimiwa aka ukiangoe nende itanda nirabio daktari nabo equipment byo ne maternity nirabio nende tukamudhamia keya kutura roje no to sibitari no ne kwenda roje bere roje rotorwa mwambona o bieta kururambi na bia kwenda nyanto beto benda kutharimwa ando beta kuraya bakatharimro hao gutira ngarama nyingi ataweza tubeto biranko uberani kiraito eta wa kiraito maendeleo na bwingu ipo kuona nyume myake mekai maendeleo yato inayo ino Nteto kwa kingangi kirorowene ikintu kimwe kingangi amwire e concentrate no kundi anto beto ruwi ingwete kianto beto ibonete mboira kingangi abwenjirite sindio na boni betikaniritie ati uri na metho na gukujira kaumango gisia ngavana kirito murungi ponto bakuga atiumba kinyani ni kung'ananu na regani na weta kawira mwangaza na methikari nturi bare ajare batwirie ni jakurumiro biara na ini mutango wetu muri buriti yao muntu mweya makansila yara ya dhura wane kiama airere iko na njaluo na mtu alita milioni mwe nisia idate muntu una asunete kinya inambia siake sia pension ate nyando ate nyare aruandrete ikundi korete kundi nori mwamba utuyete kuto kadira onge no to mwekoro nwe auri ni mukoro tuizene nwe wetawa mwenda mwangaza tiketa wawira mwangaza mwene wetawa mwenda wo mwenda mwangaza wakuma maintenance apwira yake yao ni mwalimu wa secondary amwekera ngwe underwear amwekera underwear akoba mbeja amwekera bokale adaranyira yarira no mwene yakuringora ngita imura kuringora ngita imura dada akawengwa agoa abinga mugoro diteke mugoro atiwa kuria maloni nende tona wata ne nonge noire bere nda lero awera area no monjembe onge nyanyuma omare twanga no liberandi onge monjembe ni mure ari inyuma ari dendi Dennis Mugendi Weru TV wandini ya thiruru jene Gembe Central County ya Meru. Muthejo Nteto na njira indi kungucokeria nkatho cha mwanya mutageri kuona kanya kugwatana na oni kiri Nteto iji mbitagwa NTINYARI KINYUA Antonia Morin Kinyakirimi monanirio mathithio kari Purity Richard hithirwa